Lalo, ilitum ningkan isi sose ani nilitum nang cesong bom wangbom. Nang cesong bom wangbom lo ilitum rehu tame solo ivi fix tame punang lo. Sitame pinianta konsilasor ame kita kecikro ilitum apal albina pipe. Anang ilitum han kutisi nang matalo. Ilitum marat marai kalibati. Ilitum karbi. Ilitum tamunit. Ilitum dahem iritolai. Sita pini. Kaunsilas orke ilitum apan ardina bipe. Kanghon kajinso ve. Kanghon kajinso do sita me keci aso pan benak. Kaunsilas or kanghon kajinso ke kece ke be aso pan sekapanon pi. Ilitum karbi hijan ke kanghon kajinso tawe. Landa meneng. Silang suara raloke. Punan nang te ilitum akar bidet sikeong. Haladak eviction notice ke paleta ni thoman ta pipe haladak eviction notice ke piar ni amat tensi ako we len so pi arong ahem athesere ha huta pehno pikang lap konaron si eviction notice ni thoman bo kipilo alang itu ni thoman bo bodalo ke dampo alang itu malo ka prek ahem mari rawe tante na itum lasso kanghon ka jinso nang itum karpia phan pije theloma thala PGR along lelo ke itum ningkan isi soselo nang chesong sita nang itum ame ke jang ke tikrong silang suara tuman mangke nang itum eviction the phelar pia along ke to proga ke che ke be tuman itum eviction the nilitum bangso council kacare tum karpi pu ke cipuat pherak mebe Athe haladak landam lo pulutante council kachari long anghoi ke the anghoi kan tu ke sob minakar betum sai delo sitame ini to makar bi pharachi ho pipe ko ama ki claim nei ke dam ne ta ini to panam pipe sita ini to makar bi aphan kai ke ta nan ke berlok lasi nilitum pini mate notpet itu mapram penentang cesong bom bang bom lo lapen kacesong ke intol masing intol telo eviction setting nilitum sangse I prata me cipineta nilitum cipijaci sita kacesong nilitum intol te nili non sita me niliok mebe nili non malam kesoro sita me nilista me niling cikau me athe kecesong ka phere athai ke kere nduna thai masa ave palambu lasi nili nining keran khut ta chele bangso amai lo na chitong du athe nin kai nu karbi nona ko nili nili hem nili rindo